Rong arlo arat atum kachethan pon alam election nanglelo, Hemprek alam arjulonglepo pusi rat atum kachethan arjudun longlong. Tangte Hemprek apharman Parliament ahem along nangli komat abangphu aphansi non ephong a-MP election ahut vote kejokpo. Prekjam asong atum sitame non malom social media along pen MP election apharman armu kachesan arnivang ta ilitum thekdunlong. Halapu APHLC asong atum pen sitame non MP election apharman arnivang tame armu kesan ame kepado pardun ron asonsi Rongkhang constituency arlo along pen pini lethot sitame Hongkram ahavar along rat ameipi padoponsi don 57 ahemtun atum BJP Congress pen che-uringtisi APHLC asong along kachepa-okdun abirta ripdunlong. Bangso angbong pen BJP klembangphu mate lun athe ketokver abang Membor Terang tame BJP asong pen che-obupsi APHLC asongsi duntanglo pusi birta longpon. Tangte kopi aning kangsam kedosi APHLC asong along Membor Terang kedun ma meipi kedo along kachethanpon alamthe tame ilitum arjupon sinang. Dam longle, chingki longle, chethan longle. Rat aphan keduk kelang aphan kechingki ke, keplang atum, alak alak kevan atum. Vorek ake, akereng kereng, vohar akereng kereng. Okhi akereng kereng, van pusi chingki chot. Nang pen ne kopilo, itum vote kepidun cholo, nangnelo. Itum aphan ke nangkachedek, isi alam jitso neli angthala. Hala pijo akethe nai nai do. Laso pijo ke, jahat taha do de, latum arnam athan si do do. Laso pijo atum pilo cheplang. Kebok tana pijo phari ne pon et po. Aveng ti khut khut po hadak la longle kaperoi, longle kaperoi. Mo thilo te ha koiro. Non nelitum dak Karbi Anglong rat ke son si itum aphan pension. Kedo kelak rat aphan ke. Ilitum ke, theng a muilo ve pension atin seta. Mo kejut apor ke ilitum masi vote nangpitha po. Lasi BJP aphan pen Congress aphan vote nangtum pidari. Mat ba vote kepi ke lake Karbi Anglong ke dilo. Hongkram ahavar along APHLC klembang atum pen pini bangso amei kachepatirpi pon along APHLC asongjapo J I Kathar pen kedanglok penang songjapo atum chetongdunsi Save Karbi Anglong and Dima Hasao pu alamthepi pen MP election mesen pen kachepahai pemeji aphan mei along penang an alam rat aphan thanpon. Tangte Membor Terang jasemet BJP asong aphan kopi aning kangsamse kedosi alangli APHLC asong along kachingbedun ma pherangke athengno along nangkepachinidun alamthe non ilitum arjupon sinang. Oh, ahok lo. Nangtum media atum aphan neli kardom jipilo, nangtum karjupo. Neli Horsing Bey aphan neli chethe po alam kali. BJP atum abang klemtap klemphru mane khei aphan kanghon ave thang ave, ilongri longpat ke, kekon ta chelangthe, keduk keboi aphan chelangthe po. Laso ajoine pensi matha-etlo neli, Congress lake ne ta put avelo he. Pen BJP atum ke Himanta Biswa Sarma army pen mati. Himanta Biswa Sarma pima kaningje. Halaso ajoine, halaso alamsi klempo. Anke itum aphan non chetheklonglo kane non keduk keboi atumsi koirulo. Mo pen JI sir ta ningje-lo. Ho nangde chongda dampo kethi atum kejang atum dopiklo. Laso thasi lo kethekthe osomar rally latum ta. Ta nonde isi alam non pudam nang pote chinso meme. Horansing Bey lam ni ungtung ta he. Seta Himanta Biswa Sarma pen, ala, non Tuliram ma hedi. Lam pani longle. Non Amarsing Tisso ke phopikji lake. La lam ni thekthe thekthap pen hedi. APHLC pen MLA candidate J I Kathar pen tame bangso amei kepaman pon aputhak angton pen pherangke aphan nangkepachinidun alamthe le ilitum arjupon thusinang. Pini nelitum dak mass joining program dolo BJP pen loksi don 57 BJP pen loksi nangdunlo lapen a leader, top leader ilitum member Terang, alangli ta MP aga hem adung chedap alangli right hand man lo aphrang ke. Seta BJP atum alanglitum aphan lang thekthedetlo. Ya, ajakong chepavedetlo latum. Lang thekthedet, lang kelangji ta chininedetlo, lapulo yo. Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan ke. Lasi. Ex LAMPS chairman. Alangli ex chairman thulang aphrang ke. LAMPS along. Lasi alanglitum pen ba don 57 pini BJP pen loksi nangdunlo. Lapen monit kachetong thu ke bang 500 bak doji bodi. Bang 500, bang suri. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.